Naga manu khan ke Delhi te Hindu manu khan Chinese koi to, na chuni nang mi nyong cha nyang ni mi nyong nyong ka, enaka koi. Hello there, my ex-girlfriend. Aji apni moi logote ase koile na, sabi bishi bhal ase. Baris giri ase. Aro ama moi jun dia, etu kheti la ghor bhitor te bohi ase. Apni bi moi logote thakise koile na, aji eneka baris gira time te ghor te bohibole thakise. Hoile bi apni kon ke berai ase? Bhal para berabi dei. Sathi khan, archaeologist khan laga report hisab te, ami khan kiman tak single thakibo, ami khan laga future wife khan tu manu khan para roast kuri ase koa tu etu bi hunai di ase. Moi change hoi jaise, tui change hoi jai nai. Moi to change hoise, tui bi change hobi. Isor janibi, na hoile tui to hell jabo de, hell jabo tui. Mota manu khan bishi muri jai kena maiki khan he bachibo. To maiki khan khuma time te diktar pabo to. Phi, apni ke na bereli hoi jao. Ki hoise? Apni moi ke morom nai na? Moi bi apni ke morom nai. Moi la mota tu ase, duita, tinta, charta ase. Khali apni ke tu dhamali kheli la ase. Rombom khabole mon thaka karne khelise to. Aro na, chara dibi moi mota la ghor te khumai na aise to. Moi na, ek rati te ba duita, tinta, charta ghor te khumai to. Apni tu kiye? Thet! Sele. Ki koisho? Airport te gana huni thakise to. Airport he. Yate gana huni thakise to. Apni iman tak moi ke dhamali khelise. Apni la mota iman thake na. Are. Moi chun la love story yate ba te in. Dhamali kurisho. Love is here to stay by my side. Story, best friend. Hallelujah. Poison A, vitamin M. Poison A, vitamin M, ago patia sa de. Amen. Welcome to Chicken Roast, the 18 foot tonight. Okay, thank you. Okay, thank you. ILP tu aware ase na nai? Moi etia hi ahise, 1 month hi hua nai to kene janibo. Acha. Acha, bishi din hua nai hoile bi jaldi Nagamese hikise to? 1 month te Nagamese jani loise, poila kote thakise? Hoile bi tai para kotha kuri ase to. Acha, ghor te, ghor te. Ki la bosti ase? Bihar. Bihar. Acha. Etu hobo fastest man. Bihar para 1 month bi hua nai, Nagamese hiki loise. Moi poila para dikhi thake aro. Tumi to jawan ase, figure ase, sundor bi ase. Are tumi to kot pra hoile bi mota to pabo. Moi pra bi bhal pabo. Lagile moi bi ase. You shut up. Maiki la mun de iman sundor. Janu. Are, tui kun ase? James. Are, James to tai la cousin ase nohoi? Cousins with benefits. Are, aru tui kun? Daddy. Tai la baba? No, sugar daddy. Aru tui kun? Edward. Tai la best friend. Best friend with lots of benefits. Are, MD, tui yate ki kuri ase? Apni la maiki la mon tu bishi dangor ase to. Hoile bi, apni kon? Moi tai la husband ase. Aji moi ekta kotha kobo. Ekdum mon dukh la kotha ase de. Kun kun hoile bi na, morning morning te neighbor khan la ghor te birabo na jabe. Manu cha kha time te ase. Cha khai, kuna puri logote khai, biscuit khan logote khai na. Apuni etu khabo jai ase, ghor te dudh chini khotom howa para. Morning morning manu ghor te birabo na jabe. Jaise koile bi, 9 baji par hoi jabe. Morning 6, 7, 8 te, "Good morning," koine, "Kinika ase?" koine manu ghor jai na. Bishi chalak ase moikhan. Manu la ghor cha sa khabo jai apuni khan. Are, aji dudh chini bi mamuli dam hoise naki? Etu bujibi de. Morning morning manu ghor nibirabe. Kam nathaka najana. Apuni khan cha sa banai thakibo naki morning morning te? Het! "We are going to kill you if you don't give us where the money is." And the Nigerian guy will be like, "Please do not kill me. We are only taking order from our commander. Please do not kill me. Praise the Lord, praise the Lord. If you are going to kill me, please kill me with one bullet. You don't have to cut my throat. Ah, ah. Am I lying or what? Am I lying?" Mile, you are not lying. And the other Nigerian guy will be like, "He is telling the truth. We only take our order from the commander." Yes, oh.